Se può sapere che c'hai in quella testa vuota, te? Sta zitta! Mannaggia! Tu pensa a portare i soldi a casa da una manastra incapace di tua madre? Aprite le finestre al nuovo sole È primavera È primavera Se può sapere perché questo è il primo giorno via più di me? Quello è uomo, no? Alla fine dei conti, te, hai una brava donna di casa E che me le va dai mano? Noi le vuoi meno sempre Se non si abitua Una Ma forte Hai visto i americani quanto so belli, oh? C'hanno tutti i denti Beh, ma tanti Più di noi, mi sa Tutti dovete schiattare Perché mi piace sposare un signore Non pezzente come voi Ammiserabili Se penso che quando te ne andrei Non ci sarà più una donna di entrare a sta casa Me ne vento ogni mattina da trent'anni Mi sono distratto un attimo e quello ti sei rubata Che v'hanno imparato a scuola? Hanno fatto i fedici Le cupole Io te mando a scuola per studiare tutto, pure l'uccelli Quelli c'ha fin i cottoli L'uomo tu devi scegliere bene, eh? Giulio è quello giusto? Ma non lo so, dimmi lo te E tu sei scelto bene Che c'è da guardare? Non ci devono più lavorare E chi t'ha detto? Lo dico io Tu sei mia Sono un po' dei mesi che mi rubo qualche sordo dai lavoretti miei Non ho capito come rubi Sono i sordi tua Ci sta la posta E' per voi Pensa ai figli Pensa a Marcella E' proprio a lei che penso Ma perché te fai trattare così? Ma che vorrei Come ho capito io Perché mi perderò Deve rossa in tempo Ma dove sei a no? Pure di a no E' la notte dei miracoli Fai attenzione